Järgmisena läheb eetrisse Riigikogu esimehe Jüri Ratase uusaasta tervitus. 10 minuti pärast algab aga äsja valminud dokumentaal, kus Vahur Kersna uurib Kuldse Trio ainulaadset fenomeni. Armsad Eestimaa inimesed, mööduvad aastad viivad ja tulevased toovad alati midagi uut. Sammudes vaikselt uue aastaringi rajal, tahan teid, armsad Eestimaa inimesed, tänada selle eest, mida olete möödunud aasta kestel oma lähedaste, aga ka täiesti võõraste inimeste heaks teinud. Seda on olnud uskumatult palju. Maailm meie ümber on aastaga palju muutunud ning Eesti Vabariigi 104. Sünnipäeval sai reaalsuseks see, mille osas lootsime, et see enam kunagi ei kordu. Venemaa algatatud sõda Ukrainas on hävitanud palju, kuid mitte kõige olulisemat lootust ja südamlikust me ümber. Me ei tohi lasta neil sõjaväsimuses kustuda. Tegutsegem ka sel aastal nende väärtuste ja eesmärkide nimel, mis on meid alati liitnud. Rahu, turvatunne ning parem homne me laste ja lastelaste jaoks siin Eestis, aga ka Euroopas ja laias maailmas. Viimasel aastal oleme pidanud tegema mitmeid raskeid otsuseid ja ümber hindama seniseid võimalusi. Oleme pidanud jõudu katsuma tervisekriisi, julgeolekukriisi, energiakriisi, majanduskriisi ja rändekriisiga nii, et paraku ei oleme alati jõudnud sammugi pidada. Palju on olnud ebakindlust ja kartust homse ees. Riigi esindajate töö peab olema seda vähendada, mitte juurde kultiveerida. Kasutagem Riigikogu valimiste eelset aega tuleviku stsenaariumite võrdlemiseks, et jõuda selgusele, millises Eestis me soovime elada. Selleks tuleb igal ühel meist arutleda, vaielda, analüüsida, hinnata ja vaadelda. See pole alati lihtne, kuid on vajalik, sest koos peame leidma viisi, kuidas teile tulevad takistused meid kukkuma ega komistama ei paneks. Oleme olukorras, kus me ei saa lubada endale rumalaid eksimusi, passimist ega lahenduste kahe silma vahele jätmist. Olgu alanud aastal eesmärk leida tarkust ja üksmeelt muuta me ühiskond tugevamaks ja ühtehoidvamaks, et me oleks piisavalt toeks neile, kes tunnevad nende kriisidega kaasnevat negatiivset mõju järjest enam ja paraku väga valusalt. Elukalliduse tingimustes on inimeste igapäeva elu põimunud üha tihedamalt toimetuleku raskustega ning elektrist ja küttepuudest kujunes ootamatult luksuskaup, mis on valusalt löönud mitte ainult perede heaolu, vaid ka ettevõtete konkurentsivõimet. Ühes hinnarekordeid purustavate energiahindadega kasvasid hinnad ka poelettidel, viies inflatsiooni Eestis euroala kõrgemaks. Need ei ole laused, mida keegi meis soovinuks aastal 2022 kuulata. Need ei ole ka laused, mida tahame kuulda alanud aastal. Mõistan, et teine teisele head uut aastat soovides ei ole me tegelikult kindlad, kas see ikka saab olema hea aasta. Aga ma tahan loota, et me pingutame ning teeme tööd nii palju kui võimalik, et aasta 2023 oleks pöördekoht. Et me vaataks sellele aastale kunagi tagasi ja mõtleks helgelt. Siit alates läks minul, minu perel, minu riigil ja rahval paremaks. Sel aastal algas Ukrainas rahu, vaikisid kahurid ning võitis õiglus ja valgus. Võitis väiksem suuremat.
võitis inimkond. Hoiame üksteist, et vaatamata raskustele oleks meie kodudes hoolivus ja headus. See hoiab meid igal ajal. Nähkem ja hinnakem kõike ilusat me ümber, sest seda on tegelikult palju rohkem kui koledust. Hoiame seda nii. Soovin kõigile ilusat ja heade uudiste küllast aastat. Elagu Eesti! See trio huumorist kantud tähelend on kestnud pea pool sajandit. Vahur Kersna, äsja valminud mahukas dokumentaal, jälgib menuansambli hoogsat kulgemist läbi aastakümnete. Kaks erakordse elusaatusega sõpra. Tema pühadus Dalai Lama ja peapiiskop Desmond Tutu kohtusid kaamerate ees. Nad on kõigi oma missioonide kõrval alati otsinud ka elu. Kus seda leida? Liigutav dokumentaal rõõmu leidmisest raskel ajal. Esmaspäeva õhtul 11:30 Eesti Televisioonis. Ei, sellest ei tule mitte midagi välja. Näitleja Mait Malmsten sai sügise hakul 50-aastaseks. Kuid Malmstenite dünastia, vanaisa Frantsust, poeg Frantsuni, on Eesti rahvast naerma, nutma ja mõtlema pannud juba 100 aastat. Ja mida Jumal temast oota? Malmstenid. Komöödiast tragöödiani. Esmaspäeva õhtul 9:30 Eesti Televisioonis. Head vaatajad, soovime teile helget uut aastat, õnnestumisi, soojust, lähedust ja kokkuhoidmist.